Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita iha hela situasaun COVID-19, maibé ita buka fó tempu uitoan ba Maromak, hodi reflete kona-ba Maromak nia liafuan, iha domingu 18 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 18 tempu baibain, mak Maromak sei tulun ita wainhira ita iha susar laran. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São João, kapítulu 6, versíkulu 24 to'o 35. Iha tempu ne'ebá, ema sira haree katak Jesus ho nia eskolante sira la iha ona tasi ibun. Tan ne'e, sira sa'e hotu ba ró, hean to'o Kafarnaum atu buka Jesus. Hetan tiha Jesus iha tasi sorin balu bá, sira dehan ba nia: Mestre, ita to'o iha ne'e hori bainhira? Jesus lia tun ba sira: Ha'u dehan tebes ba imi, imi buka ha'u, la'ós tan imi haree milagre sira, maibé tan imi han paun to'o bosu didi'ak. Imi sei kaer servisu, la'ós tan ai-han ne'ebé mohu, maibé tan ai-han ne'ebé la mohu tinan ba tinan. Ai-han ne'e Mane Maksoin mak sei haraik ba imi. Ba Mane Maksoin ne'e duni mak Aman Maromak tau marka. Sira hasa'e lia ba nia hodi dehan: Ami sei halo loos sá atu kaer Maromak nia servisu? Jesus lia tun ba sira: Maromak nia servisu mak ida-ne'e: imi fiar ema ne'ebé nia haruka mai. Sira hasa'e fali lia ba nia: Ita halo milagre sá atu ami haree hodi fiar? Ita halo buat foun sá? Iha rai-fuik maran ami-nia bei-ala sira han maná, nu'udar Eskritura hateten: Sira han paun ida tun hosi lalehan. Jesus lia tun ba sira: Ha'u dehan tebes ba imi, la'ós Moisés mak fó ba imi paun be tun hosi lalehan. Maromak nia ai-han mak tun hosi lalehan atu fó moris ba mundu. Sira dehan ba nia: Na'i, haraik nafatin ai-han ne'e mai ami. Jesus hatán ba sira: Ha'u mak ai-han moris nian. Ema ne'ebé hakbesik mai ha'u, nia sei la hamlaha tan. Ema ne'ebé fiar ha'u, nia sei la hamrook tan. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Leitura sira iha domingu ne'e nian fó hanoin mai ita oinsá Maromak hadomi ita ema. Nia la abandona ita ema, nia la husik ita ema terus mesak. Maibé nia haree ita-nia terus, nia haree ita-nia susar, nia prontu tulun, prontu ajuda, prontu tau matan. Esperiénsia ida-ne'e ita haree hosi esperiénsia povu Israel nian. Wainhira sira iha Ejitu, sira hetan terus barak. Moris ho situasaun terus, halo sira la kontente, sai atan iha ema nia rain, ema hanehan sira, obriga sira servisu, halo sira terus barak. Ho sira-nia situasaun terus sira-ne'e, sira hakilar, buka tulun, buka oinsá atu reza Maromak tulun sira. Ho sira-nia hakilar, sira-nia harohan, Maromak tulun sira. Maromak tulun sira sai husi Ejitu, Maromak fó fiar ba Moisés. Moisés sai hanesan matadalan, oinsá atu lori sira sai husi Ejitu ba fatin ne'ebé Na'i sei hatudu. Ita haree sira-nia situasaun moris nian, sira-nia lala'ok moris nian. Hosi fatin ida ba fatin seluk, sira sai husi Ejitu. la'o lubuk ida, iha situasaun ne'ebé sira iha, sira hetan terus barak. Wainhira sira iha terus barak, sira hakilar hanesan iha leitura sira iha domingu ne'e nian, iha primeira leitura. Dehan iha ne'ebá katak sira protesta mai Moisés: Tanba saida mak ita-boot lori ami sai husi Ejitu? Nusá mak ami la hela metin iha Ejitu? Han, hemu, maski servisu todan, maibé ami sei iha han atu han. Ó lori ami mai atu mate iha fatin ida-ne'e. Ho sira-nia protesta ida-ne'e, halo Maromak laran monu ba sira. Katak Maromak haree sira-nia terus, Maromak dehan ba Moisés: Ha'u sei fó ai-han ba sira. Sei fó buat ne'ebé sira presiza, maibé sei fó uitoan de'it tuir buat ne'ebé sira presiza. Hafoin Maromak dehan tan fó uitoan de'it hodi rezolve sira-nia problema, atu ha'u haree ho matan katak hodi koko sira, sira fiar nafatin ba ha'u, sira la'o tuir nafatin ukun-fuan ha'u-nian ka lae. Ho buat ne'ebé Maromak hatudu ba sira, sira-nia situasaun terus nian, Maromak hakarak atu sira-nia fiar ba Maromak ne'e kle'an liután. Fiar ba Maromak ne'e boot liután iha situasaun ne'ebé sira iha. Tan ne'e sira-nia situasaun terus, Maromak prontu tun hodi ajuda sira, tun hodi tulun sira. Haree ba realidade moris ne'ebé ita haree iha ne'e, katak Maromak ne'e sei tulun ema sé de'it iha situasaun ne'ebé nia enfrenta. Importante ema tau fiar iha nia. Tan ne'e mak São Paulo dehan iha nia karta, katak hakarak atu hetan buat ruma husi Maromak, ó tenke husik ó-nia moris sira ne'ebé tuan. Moris sira ne'ebé uluk, atu la'o iha moris foun, atu bele hetan grasa. Moris foun loloos ne'e ita hetan iha ita-nia Jesus Kristu. Wainhira Jesus Kristu halo tiha milagre lubuk ida ba ema iha ne'ebá, fó han tiha ema lubuk ida, ema buka nafatin Jesus Kristu. Buka oinsá atu hetan buat ruma hosi Jesus Kristu. Tan ne'e mak ohin ita rona iha Evanjellu, Jesus dehan ba sira, wainhira sira mai barak, Jesus dehan: Ha'u hatene imi buka ha'u la'ós tanba imi fiar ha'u, maibé tanba imi han ona ai-han ne'ebé ha'u halo, no imi bosu, tan ida-ne'e mak imi buka ha'u. Maibé Jesus atu lori sira tama kle'an liután atu fiar iha nia. Tan ne'e mak nia dehan, imi hakarak hetan moris ba nafatin, imi hakarak hetan ida-ne'e ba nafatin, hakarak atu kontinua imi-nia moris atu hetan salvasaun, imi tenke fiar ha'u. Se imi la fiar ha'u, imi la hetan buat ida. Tan ne'e mak ohin iha Evanjellu ikus nian, Jesus dehan hanesan ne'e: Ema ne'ebé hakbesik ha'u, nia sei la hamlaha tan. Ema ne'ebé fiar ha'u, nia sei la hamrook tan. Liafuan ida-ne'e atu fó korajen mai ita ida-idak. Iha situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta iha moris, tantu iha família, iha servisu fatin, iha ne'ebé de'it ita iha ba, iha ita-nia sosiedade. Ita hamrook ba buat barak, ita hamlaha ba buat barak. Ita terus iha buat barak, terus ida-ne'e, terus ida-ne'ebá. Maibé Jesus nia liafuan ohin fó korajen mai ita, katak ó iha terus oioin ne'ebé ó enfrenta, situasaun oioin ne'ebé ó iha. Ó tau ó-nia fiar iha ha'u, ó sei hetan solusaun ba ó-nia problema sira. Ó tau ó-nia fiar iha ha'u, ó sei hetan ó-nia situasaun ne'ebé di'ak liu agora. Tan ne'e Jesus ohin konvida ita atu ita ida-idak iha moris tau fiar iha nia, nu'udar ai-han ida ne'ebé moris, ai-han ne'ebé tun husi lalehan. Tanba ita hakbesik nia, ita sei la hamlaha, ita fiar nia, ita sei la hamrook. Ita reza iha ita-nia situasaun agora, atu ema hotu-hotu bele fó liman ba malu, ajuda malu, tulun malu. Hanesan Na'i Maromak haree ema nia terus, nia prontu ajuda iha momentu ne'ebá, ita mós haree ema nia terus, ema nia susar, ita prontu sai mós wee-matan ida ba sira ne'ebé hamrook, sai mós matadalan ba ema sira ne'ebé iha situasaun ne'ebé difisil. Ita reza mós ba ita-nia família, ita-nia ukun-na'in sira, ba ema hotu ne'ebé hela iha rai ida-ne'e. Atu hotu-hotu iha domin ne'ebé hanesan Maromak nian. Haree ema seluk ne'ebé terus, situasaun ne'ebé difisil, sira prontu tulun, prontu ajuda. Ita reza mós ba ema sira iha mundu tomak, atu sira ida-idak iha fuan, iha laran, hodi atende ema seluk nia situasaun moris nian. Ema ne'ebé terus barak, maibé ho ita-nia ajuda bele halo kmaan sira-nia terus. Tan ne'e dala ida tan Jesus bolu ita-nia atensaun, tau fiar iha nia. Ita hakbesik ba nia, ita sei la hamlaha. Ita fiar iha nia, ita sei la hamrook. Ho Maromak nia tulun ne'ebé aas, sei ajuda ita, sei la'o ho ita, sei tulun ita, atu hatene hadomi nia, no hatene halo buat hotu ba ema seluk, hanesan ita halo ba ita-nia an. Amen.